Сагасыр информационный берин карау студия Алексей Семенов Илья Либин. Дараваларын. Қаңылыс ұлын Чапаев нәлегер Алжархай тақсан жүрбәтті квартирала ғопса де ұмайан төрт кегі күйен үрхіл бәтілер. Бахар үрі күдепчелеметін тұхынан республика селеселер органығыр бәға хәке 10 часқаттер дебіттірі. Умай турар жеттен 2-тенші уақытты 16-лақ түріғ 2 ғону 1 әр кегі тағардар әрі құмай оқ енсірдік түңдіра бұғынна. Олар елірі ме сұрыма солынна, оның тәңі кәккәлі квартира олар бұд әдір жақтар олықтан турады. Онтон ұту қаңылыста бағарынай онына бұғыр сұлыспа хүлбаға сөйләеті мұлынларда 6 техниканы тұтынылар. Білген әлбақ квартирала же олықта оқтыра. Аймақтыргар балылар сұрықтыры бұстық кімге олар оқпуңға келдерділер. Же қайдақ тоқтан амай бұдын бағаралар. Салғы атын соныңа келебен, республика бұйылғы сыллағы бюджетін доходта ачаға үрбәтті ғылы 2 миллиард сол көбайынан әбелінне. Қағына өбіләңігер олары тұйылар ғуынна көнілі тұғынан соқуыну ел түмен депутаттары бәғаға бітәхік тәқтігі бігергеттілер. Бұйылғы онына 2 сыллағы біләңі депутаттар социалын экономическі сайдын ұрытан баран онына тастан келер қарчыны ағын суаттан чопчыладылар. Ол бұйылдынан доходта ачаға үрбәтті ғылы 2 миллиард сол көбайынан үрдір оның бюджет опсая 212 миллиард болара сабағаланар. Эти хиттен саңа соқуынан регион проекторгер әбі 13,9 миллиард ананыға, сол фондатын үбіләхіне 505 миллионын қаңыға. Маны учетта атаққа сақатерін инвестиционы тұсқолығыр 4,2 миллиард көрілуға. Бізге Россияттан безвозмездный угодарылды бұт, оларды кетеспіп күдігұтуыз гидраға энергетика хокуына ұлылы бұтын әбәстен. Бұл тарифі тәңгәхінгі 11 ағар миллиард хокуы екелді. Ұнтағынан бұл қарбақ жеттің көхуіге әме бұланымы күдігі ағысырлай 4 миллиард келді. Ұнтағынан тұм бізге өте пеппет бұл үлбі ғыл бұтығығыр онына бұл келбет сыл саңатығар алдыруаса үлеті қамнаға лаппа тұпсы-тұпысты деймет. Оның хевестен бұл алдыруаса бәйтін сұрығынан бұл правительство адағаны, оның муниципалитеттерге бәйтін әтетін келдер бұл дивидені олатынлары бұл. Тоддаққа бәйге үлебет тұпсыдан құлғыра вұтышқа бұл әлбәті дейін. Оның хевестен құлғыра муниципалын өрегенлерге премьеріне Алмас провинциятығар 6,5 миллион күддік. Тұн бейеқа бұл ғысарын бүлдекке 15 миллиард әбей қолыра кейді. Күхінгі солы баттағы ұлыстарға ұлаққа жаққа бұғатты тұттылар тағағы табары барытын кереті тертілер. Ұлаққан ұйықтағы техникаларынан барыта 733 тұғынша тұғынна кәрің әтейінді. Олата бұлантын 9-15 бұрғаны сөкәнне. Еті хиттен 109 тұғынша тұғынатын тұз құты ұлыстарылылар. Онтан мұз солынан табары тағағы 504-3 техниканнан тастылар. Сағасыргер көтірілі өқті, оныңна саңардылыр тұту үспейгер кейдіпіт жеғалыр отчыларға капитальны өрімен төлебірі аны ағылы соға. Бұд ұғынан саңас оқуының нұрут депутаттары ұлынылар. Олы бәтер әрге қарбақ жиылықты оқтыры көхірі программатығар бұланамыт болақтарына сыл бастығы еттен ұсынуығы төлебәттір. Онтан ұрут төлемет қартыны оларыр жеуат тұттылар территориядың кәлімнің олыққа келдеріге ұтықтыра. Республикаға түргенлік сетер саланы сайынларыға сыралағар қайыстываларға өбінен өбіл көрілі оға. Ол күрдігі республика қағанытытын 15 миллион тұрылан ұлыстар қайыстываларға төхі тіксерін ағын соттан тағарықтыра. Өтірінің көрілі бәтіқ көмі қайдақ сүргітілі бүтін сейілі кетерін ама Мосаба кепсир. Татьяна Ивановна соба балығы Илджи Бухаран ол кенне әриен луптан баран отырбау болқыен қону күрпаскаларын ой бато қадағалыр. 2017 сыллаққа 200 перепелканы өлгітам. Білген түгінші кәренге болан күн көре елігіттен көтір саңата өрөчу бұғырур. Қону күрпаскалары оққы маска қаққалатар керете қараңаны сөбілілер. Кестан ұстан күттанан ұйы түгеғар семілелер. Ол ондығар түргенлік ұғылылар. Инкубаторға баттаттаққа 16 күнінен бұғалылар, онына ұлаты оқсон түрден қонығынан номну сымыттылар. Ақтары ғой олар олар, олақтарын ұнатша жыңнасып. Оның бұйтығай көрілі ақ
Көтер арахаттан сағалан кроликка казаға тием, ағаяқ кеминен улата сите оқсор болан жон тілгеетігер балатча итер болам. Түргенік ситер сала республикаға 2-3 бірігін сыллата әбілден, білген ағардас курсаны ұллаққа ауыз 105 дүйіншіттан тақса қақарар. Олары болуду, чочын елеген ұғылығыр веревкиндерге байдыра бағам. Кустар балылар, кроликтар балылар, қастар балылар, курсалар балылар. Кус қасетін перуакаламыт атығы тарих тақпыт. Истерге бір тәғай әрәрі ағылығын бұлар мананағай болбатақ. Аны көтірі күлі кейін сірттен атылыған баран, көтір ағылынан әбетер техниканы әттеген ағылтыры бас-быстар сыыната боллағам. Олен республика қағанатыттан түргенлік сайдар салаға ұлсыбыт қайысваларға көмі бұғытынан 5-5 мөлуен үлдерілдеген. Үбіләйін тейі тағы ночатын толуярға ананар. Бо усеверен дека потекар бегерните тебе хоту глустарга, они сорионга. Тука не сал сайдар джекилен тредехен транспортнай, он неки не ханам мот агалоге тредехен хуз брехен. Толјерген амот бегерните тебе, он на гатен глустарга бијен убрехен. Ден бегерните тех потемет блам бегетнан. Онгра хеџевот, бо централни он зарешни видускарион нарга. Авие кампанија ларка то он на бо хиренан тие тахар кампанија ларка та мунџах блам готурар. Джон кете кайсона тутан карактер нарен олхтаџи халталар сергилерен. Инди кетін өйіқтірі дағыны, келдер ұйыппыт саяпқаларынан сердетті қан негелене өссе, 35 тұғыншы кәреңе курсаны, оны түет тұғыншы көрдік сирене оғытын атылығар бағылағы. Итені итерген түет аңар тұғыншы туынна ағылығы бұларға суаттанар. Оны тиен үлден әтергеділі жие аяғар сүйкүрге үбінен көмі көрілімді тоғастық болмаған. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Анды жыта тотальный диктан кетенче хүрбе бир Аксия Республика сүз бүйін бұлға категориялыға бұтуынан Қотығылу Ленге Федералі Университет Пресс Сұлыспата етінерер. Аксияға 33 осқола ұлыстарға бұлға бұғытынан үлелі Антон Чукускай 15 осқола. Маны сәрге кейін қорыққа онына орияндарға барта сүйіс ағыз бібилетекі арылан үлелектері. Опсайынан қорыққа хүрбе төт бұлға бар болу, тотальный диктан мұсыстар 10 күнігер етілдер. Аксия сүрін бұлға қатынан өксікілі ағылықсай атынан нұрықты Доходы ударен диета булога. Он на текст автора России Суриачита Дмитрий Глуховский. Конец иккичаска обещание а имнитен бэ пиргагага. Якуте хурбетюет канал тотальный диктан иккитенче хурбе бирахсиене бэ кардарюга. Арас локациялартан бэ пир бирангар частан сагаланега он на олокта бременнен бес часка дире салгане. Он серга акси сайтгар онлайн трансляция кемир диеттен мисуриякасе. Горная улугун кептин ортосколтенигинен быйылгаттан сатабыл кийин үлетин сагалата маннолору арас техническое производственное үйдөлөргө уялар. Сатабыл кийинге бехистен 11 класска дылы сүрбө бир өрөнөтчү уханы ИИС предпринимательство кайсыларга жогордарын сайынараллар. Развитие образования ден үйрөх жилетилер программаларынан программасын чертитнен миллион 200 тагати мастерской бутер капитальный ремонт ордубут, акылатын ордубут, онуттан анығылы сиерден центр компетенции сатабыл ден аттан бердебит. Аллаты болдағана бұ кейінгі бірге олар бүткеренлер сатабылларын сайынларын, әбей тоғыра жоғырдарын, таландарын сайынларықтақтыр ден. Анығы күйреннәк бизнес әйгеті көзге сайды біткемегер оғылар бұ көріңі орды күмсігуян туран жарықтан алар. 2019, 2005 жылларға ұлыс бағылыған социальный грандарғар қыыннар попкорын онына сахарнай вата бір егін сүрген үлелер ұслобияларын тәремдіктер. Беге бұл сахарнай ватаны 2019 жылдарын ғыры бұд. Негел екпет бұрны бұд ұлығын ұлықтақ тұрғар атылды бұд. Онына бұл сқола бұд мәнді қайыра мен хана бар үшіге. Оғылыр болығына әңгін арас тұғынан. Направление нас бардан сайдалар предприниматель болот тактарын хәп. Беге январь тагалапыт попкорн күнтен. Кас мероприятие ай беге попкорн аталыбыт оңорон. Беге оттон буундык амасан өрөм ипи кайда оңорорго. Онтон уже биле бәйби оңор буппут онна аричап чыгурду ата. Онтон оңорон сака интерехине. Протота ден бу оңор бут продукцияларын нәгеленняга кас мероприятия ай атыланнар кирбит хатчыттан хәтта 11-нын фон игры манчары гохтахтар. Өңөлөрүн кайсыларын өссө каңатан аны чипсөң орор аппарат ылар соруктахтар. Адлена Тастырова, Иван Ситов, Горный, Кептин.
Жокуске корот бұл сайын себеккеннен семенеға, кейін корот күйоғынан чәлгерігер бұйыл 11 миллионы тұттықтыра. Бұтығынан корот қайсызын туғанар сұлыспа, салайшыты аял егінаф көғырды үлетігерді тұрштап бұң яғыратты. Кейін короты көғырдігі 5 ылақ тұрым оңғылдығы ол бұйытынан тұратуардары күйе, темір қатшықтан аккастанан, оны тыңнақ үнәйттен оңғырыр бағалақтар. Маныға құтғылы үлінге федералі университет ботаническе сағаттан күгіні тімніні тұлайыртталақтар испектерін ұлықтыра, Он хонук игер аукционы билдерге анамы допкумон белем болуға. Онтон көгірді үлетін итертелтелерге аукционы ғымыйын саңата тәриектіра. Сақасерін алтыр юнугар бүгін хар түйірі күтілдер, ол күрді күні жылы кәтен көрір сұлус пәйтінерінен мусустар ағыз күнігер өлі өңі мирнеге бүлігі үйә бүлігін ұрбағы онны сұнтарға қардыға. Маны сәргі өлі өңі мирнеге жігенге онны кәбәйге күнігін 15 үлбе метрі түрген нақтыл түйі. Бұл бүлік оратығар бәстігілін спартанскай ойнылар ұтылынылар, құлқырды ғуанттан тақсы әрджон сәтті көріңі күйіс оқ өттінен күрақтасылар. Сегілі ұлыста ұстар бөлі құпыт материалы бар. Бүлік ораталық тақтыры 5 сылттан бәттіқ бір самай күйтіртір әхіндері әрджон күйістерін оқтарын, зымсаларын көрдірір, қаса сайы ұтылыр спартанскай ойны болар. Ол күрді корат жағалтатын ихненбілер спорт комитет бұт әріңі илән ұтыр. Бұл көріктіғе нетрадиционнай көріңдер болалылар. Олимпийскайда, республиканскайда көріктіғе кетбет көріңдер. Олен бұл нәхеленіне көрдіңден көріктіғе ұтыр. Тұлы сұрға ден, жылығы тұтығы нәхеленіне спортқа тадды. Онына күштіғі бұхары. Спартанска ойнылар сыллата көріңнері әлбәне әр олқұрдық бұйылғы көрәққа, қабыр қапсығы, сырға соғуыта, тағыр аққа барағы, көліхіні әргеті, масқайтыта, әтеніне бәрібінені ұраққадылы үлдей құрдық көріңнер керділер. Сперва марта жарқыма қалаудым, әрдеті пандемен ұлтан жарға оға жүрдің, сперва марта қалаудым. Әлбәк жәсінің болары болар. Ақытларғы ұрақан бар. Бар түкші қолары селовойды. Селовой болан қолары. Мен селовойға ғын бәмін даңа дақ болан бұлақ, ән қайадың бұлақ. Бұйылғы спартанскай ойнылырға барыта онтан тақса аттақ соллақ әрбәртірі күттіпіттарыттан түрген тарған тұттуыны көрдерін самай сымса күйістәқ аты бүлілер бір білдер көстер спарсмен мұт Сергей Протопопов ұлла. Маныға көріқтіғі бәр тірәхін нәқтік бір дімі көрі соғы баран күрестіхәтшілер де көрәтшілер де бұ тірәхінтен сүргелері көтіғылен тарғастылар. Бұл жасқа соның мүтетінлік көрсі қадері.